Fuel efficient. Siguraduhin na walang bagahe na di kinakailangan sa sasakyan. Magmaneho nang wasto at iwasan ang idling. May savings ka na aabot sa 15%. This is a public service announcement from the Department of Energy and this station. Dekada nang umaasa sa mano-manong pagtatanim ng palay ang mga magsasakang tulad ni Kata Obinario ng Nueva Ecija. Mababa ang kanilang kita dahil sa taas ng production cost, dulot ng pag-aararo gamit ang kalabaw at pagpapatuyo ng palay sa pagbibilad sa kalsada. Dahil dito, sa bawat 100 sako ng palay, apat ang natatapon lang, kaya lugi ang mga magsasaka. Ito ang problemang gustong lutasin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Libo-libo ring makinarya at pasilidad ang ating binuksan at pinamigay para sa mga magsasaka. Last week, dinayo ng Pangulo ang Guimba, Nueva Ecija para inspeksyonin ang Rice Processing System o RPS, ang modernong pasilidad para sa pagpapatuyo at paggiling ng palay. Pero para pampabilisan, eh, kailangan ito mechanization ang ginagawa natin. Dagdag pa ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. Pagbibilad sa kalye, maraming losses diyan eh. Tsaka maraming pumapangit yung quality. Better quality means better price. 213 ang ginagawa at ipinamamahagi ngayong rice drying facility sa iba't ibang lalawigan. Ininspeksyon din ng Pangulo ang katabing rice mill. Nandito na yung milling, nandito na yung drying. Lahat ng value added ay nandito, naiiwan sa kooperatiba, naiiwan sa mga magsasaka. Ang modernisasyong ito ang bagong mukha ng agrikultura. Yung mga nagsasaka ay nakangiti at ibig sabihin na maayos ang kanilang hanapbuhay. Sila ang nagpapakain sa buong Pilipinas. Kaya alalahanin natin lagi ang kanilang kalagayan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ito ang bagong kwento ng agrikultura, ang pagtatanim ng pagbabago at ang pag-ani ng pag-asa. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. It's break time! Hay, hay, maupay, hayahay nga halag, kabarangay, welcome. Aton, ano, guys, kita yana, Miyerkules, ano? Miyerkules. Ngan March, ano kita? March 25. March 25. 25, yun. Dagmit hit panahon. Opo. Ngan feel na feel ta na talaga, ano, it habagat. Summertime is here. Opo. Carnival time is here. Paso-paso na po, ano? I mean, di pa ngani po mapaso. I mean, maadlaw, ano, Oo, although, kun yana, mahangad kita ngadto ha kalangitan, gidadamo it dampog nga parang nahihimo nga arem. Opo. Pero, di man nauran. Oo, maupay la. Talaga nga summer na nga klase hin panahon. Ngan, di ba, Ivan. Opo, ma'am. It nga alipuros. Thunderstorms. Thunderstorms. Ha aton pa alipuros. It nga tigda nga nahangin, nauran. Opo. Namadles. Namadles. Yan. Gisasabot it didto it mga puro. Opo, pag may alipuros. Yung mga danay bitin nakikita it harayo. Nagkukuan, nag-aarom, tapos may-ada sabot nim nga nauran nga. Tapos kun yaadto ka mismo, mamadles. Opo. Ngan tagdali la it, tagsa ka oras, mga sugahit. Lahos labay-laba. Karon na subas ko nga. Oo. Hi, kumusta, mga kabarangay? Uy, deskanso anay ha, an adto ha mga kahagnaan, bisan pa mga nita adto ha kadagatan. Opo. Adi na kita, hala, hala, merienda anay, break time. Break time dito. Ngan bisan siya ada ha, Alexis, siya ada ha mga bablay la ba? Yes, opo. Mamati ha radyo. Mamati dida, ano, mga suki. Wala na ito mga suki dida pagbabangnan. Break time ha iyo dida. Hello, ngan ha Punta Maria. Kan Ate Mirna ngan Kuya Eddie. Maupay nga halag, hala. Kuan anay. Tima anay dida, Kuya Eddie. Pamarot la anay dida han mapaso pa nga tinuon nga kamote. Yun. Di ngani saging nga tinuon. Opo. Pero siya ari nga mga ulitaw ta, igin-treat ini hira ni ira Ma'am Daisy. Kangina han adlaw, lunch. Yes, ho. Oo, fried chicken and rice. Wow, sobra ka na po, Nora. Ura na kamo nga diha karinderya. Opo, ngani. Steady na la kam dinhi kangina. Napuol na ako, eh. Ako nga pinaubos ni Ivan ta price. Opo, thank you, thank you talaga, ano, kan Ma'am Daisy. Grabe naman. Nag-effort pa talaga yung ma'am. Naawod na la ngani ako. Kay nasingadto man kamo ha field. Ano, nag-cover kamo han trade fair. Opo, trade fair nira. Agri fair. Opo, han DAR. Department of Agrarian Reform. May unong naman kanan Women's Month, ano? Konektado naman. Mga bida didto, ano? Mga baligya, mga produkto han mga babae nga, damo pa naman hikakaon, ano? Opo, mga arbo. Asya ngani, gin-upod kamo ni Ma'am Daisy ngadto ha McDo. Ay, nag-McDo hira. First time. Talaga? Upay naman. Hindi ka nakapag-uli, Ma'am, ha Maynila. First time ko dinhi ha McDo. McDo, Borongan City. Opo. Ano pa? Ano, oo, syempre, magpasalamat kita. Opo, kan Ate Mylene. Ay, Ate Mylene. Thank you so much. Ano pa? Pizza. An pa-snack ko. Ada hi, ada ka na, ano tong birthday girl? Iya, sangkay pala siya, adi hi iyo Ate Teresa. Ate Teresa. Happy break time ha iyo didton, ha HK. Hong Kong. Ngan hi, uy, hi Vivian, dida ha, ano, ha Balangkayan. Balangkayan. Opo, nasa kaya ano nga, good afternoon po, Ate Ruth. Shout out po hit ak anak, hi Princess and Catriona. Didi ha Bukid, Balangkayan. Happy break time. Ano yana it imo damo nga ani, Vivian? Pare-pareho in hi Vivian kan Rons, it nga vlogger dida San Julian nga puros. Ikaw, kuya, familiar ka ba, no? Hindi po kayo familiar. Di po ako sa familiar. Ano, puros Kuan hira, mag-asawa nga parag-uma hin mga utanon. Damo la kasaning na-follow kita ira kay very natural it ira vlog. It nga, maupay hira mangarte nga mag-asawa. Grabe. Tas magkalilipay it ira mga produkto. Opo. Oh, damo kasaning nga mga utanon, prutas, mga duma. Mga duma, yun. Pareho in hi iyo Ate Vivian Alima nga taga Balangkayan. Maduruton hiya mananom. Hello there, Vivian. Salamat nagbalik gihap, di nagibisihi ada. Sige, ada pa hi iyo Ma'am Sherlyn. Happy break time po. Happy break time. Antipolo at si Sherlyn. Antipolo gad ada, ano. Ngan hi Alexander Ignal, ano? Shout out, Ate Ruth, watching from Laguna. Aba, di ba? Laguna. Okay. Iba yung Jennifer naman, dida ha Can-abong, nagmemeryenda hin tinapay. Tinapay. Paborito pa naman, ano? Ni Ate Jennifer. Oo, oo. Aton niya gisuki, eh. And speaking of Can-abong, May-ada kita pictures nga kasumpay hit at break time, chika. Sige, Ivan. Anin hiya? Ano ba na ito nga resort ba adto or ano ba adto nga ira? Basta may-ada hira boat riding, pagbabaluto. Tayo na kayaking. Connected na connected po, ano, no? Then, break time chika. So, para it aton mga magkalulo nga 17,000, ano? Iya, ada na. Adi po natin na break time chika. Tanggapa Havens View. Han kan Abong ada ini, oh. Opo, Havens View. Ayun, adi po natin na break time chika. Ano, may unong it pag-summer. Nga naman, ano ka nang pagtampisaw na, ano, pagtampisaw talaga. Paglug-om. Paglug-om. Pagpataghom. Damo pa din mga destination, mga tourist spot, eh. Dinhi ha at Opo ha este, ano? Amo po natin na break time chika, ano, nasugad. Ano an imo mag-upay nga kalibangan o hinumduman ha salog, sapa, ngin habagat? Ayan. So, limitado ha, para iba, it iba, pag taga-Pisac, some other time naman, nga mga iristorya dida pag taga-falls, waterfalls. Salog og sapa. Yes. Ay, kaupay, ano? Relax and unwind in Can-abong's relaxing river and scenic view. Tanggapa Havens View. Maupay pa dyan nga summer, kamataghom it kuan, ano po. Kamakai, pakaupay hit kolor, ano? Emerald green. Opo. Nga gililihawi. Labi na siya di, ma'am. Oo, tapos may-ada kababtoan nga bububsagi na la nga mga bato. Kaupay. Linaw ba adto, no, ha Can-abong dama? Siya man ak nahingadtuan. Basta Can-abong River. Opo, Can-abong River. Andi da, di pa po ka sigurado kon na diin dapit, ano, pero may Ini nga Tanggapa. Opo, may kumit sangkay, ano? Nga taga dida. Taga didto po. Hello, happy break time. Kan John Eris dida, ano? John Eris. Oo, third year yana dama. BA Com daman. Oo, mapa-invite na la kay, ano, ngadto. Oy, para ma-experience. Pasosyal it ira, ano? Guys, kay nga kayaking. Nakakayak, di ba? Oo. Di na makulba kay kumpleto man hin mga gears, ano? Life vest. Oo. Tas, bisan kon wara hiya katig. Opo. Nabala, di man lugod mabalod, ada, ano, ma'am. Magkatig naman kaya. Asya man la it an akon hinbabaroan. Pero may-ada daman hira boat riding. Ambot kon baluto la da mga sugad ak hinbabaroan. Agoy, kauupay. Kuya Mel Caspe, kauupay dida, oy. Opo. Thank you, thank you nga nakahuram kami hini nga mga pictures. Grabe siya da nga salog, oh, kaupay na la. Kalilinis, ano? Ano po? Ay, nako. Gigrini pa naman, ma'am, it tubig. Tubig. Mataghom man gud dida. Piho na. Kuan talaga, angay na angay talaga it summer, ano? Pero it kamatuoran, ano, didto hit salog. In nga, pag damo na kamo nga namamararigo dida hit nga area, opo, nalulubog. Nalulubog, opo. Asya it kamatuoran, nalulubog. Tas medyo danay may mga parte nga madalunod. Parang medyo, kuan, creepy it ilarom. Kinahanglan nga hiara ka or magpahiara. Pero kay basta ngani sugad hin nga habagat nagipasui, di ka na mamimili. Total, wara man hit mga buaya dida. Di ba? Opo. Dida it am sapa, ma'am. Oh, didto, ha? Basta ta experience. Pero wara pa kita pakaparigo. Iraya hit San Julian, may-ada. Didi, ma'am, hit pakadto hit may kuan, hit kan amo ba it? O, ngadto. May-ada man gihalabay nga. Di pakadto hit bukid. Opo. Oh, river. Sapa. Oo, may hit sapa. Tapos, pag, basta mga pag didto hit kinulawan nim, parang pag sumisid ka it ilarom, parang di ka na makakabot. Ha? Parang gihalarom, eh. Yes, ma'am. Di kinikita it iralom, ano. Parang creepy kasi. Creepy. Oo. Dako gud nga sapa. Kuan, ma'am, kasi, di ba, it am dagat kasi parang magkarugtong. Oo, ga. May dagat dinugtungan, siyempre, mati pa, tapos, ma'am, kadi may gihalabay po gud, nagyayad. Oo, nagliliko-liko. So, asya it, ano, an aton yana pataghom, mag-flashback, or di ngani, it nga mga plano ngadto hit mga salog ngan sapa. Ay, maaram kamo, guys. An akon hin-araan, an amon urugyasan han bata pa ak didto ha amon uma. Opo. May-ada namon didto sapa. In nga nabisita nam one time, han yana na. Kahaligot na la ngay-an. Kahaligot na la. Kahan una nagpagkalaw halapad ato kay di ngana kat nakakatabok. An ak mga igparatod nga han ak bugto, asya mantipagsaw hira didto pagtatabok, tikang didi taos ngadto ha tabok. Naglalangoy hira, may-ada patawan nga, ano ini hiya, ini nga mga barani. Barani. Oo. Barani. Kanan saging. Ah, kanan saging. Oo. Siya it, an amon. Dani daw ta, ano it ngaran ta mga kuan, styrofoam. Styrofoam. Urapat namon hadto. Sako. Kinakalit sako. Kuan la ta namon, ita mga nalutaw nga kahoy. Kahoy. Oo, opo. Tas kawayan. Kawayan. Iton. Kawayan. Danay pa namon kaapi an karabaw. Oo. Upod pumarigo. Pero wara hat nam didto nadadakop, nakukuha nga mga baby. Ah, baby. Kuan lugod nga danay may urang. Patay nidlaw hit urang. Nakaangkam, diri. Yes, ma'am. Nakaangkam. Ah, diri. Alexis, nakilala it urang. Nakilala po kita. Pasayan ha uma. Pasayan ha uma. Opo. Urang, dagko it hiya ngin, siyempre, ngin pinapapanagko. Dida mo may tam kuan, hitam basyaw nga kuan, pinagkukuanan hin source hin tubig, hin pagparigo, paglaba. May dida mga urang giralagko ipadam. Ano it iya tubig? Matab-ang? Matab-ang po hiya, ma'am. Pero kay dara kay kuan hin kinukuanan hit bito, so diri hiya pwede imnon. Ay. Kay parang nahahaluan, may burabod, tapos may bito. So, ano it bito? It nga maasin? Diri po, ma'am. Matab-ang naman. Pero kay kuan, ma'am, mahugaw makasit part hit bito. Sugit naluluuyan la hiya. Yes po, ma'am. Ah, okay. Siya ngay-an. Siya po. Pero urangon. Opo. Oh, kaupay. Sana. Damo it mga urang didto. Naano an pagdadakop han urang hin gab-i? Ginsasapot. Oo, may-ada kuan. Net, parang sugapoint. Adlaw, ano, adlaw. Pero pwede naman gab-i, gab-i, nagsusulo. Opo. Sige. Naiipalakit. Dida ha harampangan may nagpo-post. Oo, ayun po. Mangisikisi pa kuno. Tikang ha bukid. Fresh na fresh, oo, no? Nga mga urang. Bueno, bueno, ngadto na kita han aton first naman la, oo, early birds. No po. Ano po, Ate Maylin, ano? Thank you, Ate Maylin, talaga, no? Kakulop, happy, happy birthday, belated, ano? Thank you. More blessings. Opo, thank you, thank you po talaga. Ngan, hini naman hi Ate Merna Clarito Palinis. Ah, sulat. Hello, Ate Ruth, ngan imo kaupod, happy break time PM, great man. Nanay namamati hiya ha cellphone. Wow. Dry wars pa. Wara pa ada ini, wara pa. Ay, wara pa. Iparalit. Paralit hin radyo. May, ano yun, may busy pa. Kadna merienda kit hats pandesal. Ah, pandesal. Palaman peanut butter. Ay, thank you, marasa. Opo. Adi po hi Kuya Jonas, ano, Hubayan. Ma-shout out kano, kan classmate, ano, hi Alexis. Uy, classmate kamo. Kuno, lipay hiya. Classmate ko, ma'am. Oh, proud classmate. Automotive. An automotive. Happy break time dida, classmate. Hi, Jonas. Opo. Hi, dinhi hiya yana. Ma'am, taga Borongan ba? Aw, dinhi. Kuan nga side. May palengke adto. Ah, ngadto dapit. Oo. Salamat, Jonas, ha, hit paghampang. Happy break time. Ngadto kita ha Valenzuela. Hi Ma'am Melanie, no? Hi po, Ate Ruth. Ate, an moment han bata pa ak, kahuhuman nam paghakot han kamangga, largo la kami nantatampisaw ha salog. I-shout out po kan Mama Lori Cavite. Ay, ha Cavite. And Milagros Bahasan. Magkasama po kami ngayon. Ah, hello. Hi, mga nagbabanding, mga dear. Nagbabanding. Mama Lori, Cavite. Nagbabanding po kaming tatlo. Ngayon ni tamang-tama po ang break time chika. Ngayon, largo la. Largo la po kami hit nantatampisaw ha salog. Kahuman nam maghakot han kamangga, minahan po hadto nga barangay. Hibakong. Hibakong. Naghahakot kamo, kami, hit hasta hit iyo. Upod. Upod. Okay. Oh, thank you, ano, thank you. Sige. Salamat. Uy, girls. Melanie, tapos si Mama Lori. Milagros, Mama Lori pala. Thank you, ha. Wow, nagbabaranding hira yana. Hira naman an nagbabaranding hadto han pamarigo ha salog. Ay, thank you han istorya. Opo, super suki na talaga ni Jude. Yeah. Shout out kuno. Ay, shout out ha akon, Jude, yan hi Kuya Alex didi naman, di ba? An DYNF News. Jude, may message ni na. Ikit bahalat ni na. Next, eh. Kami yadi ha salog namimibi. Yana, ha? Ni Ma'am Ate Teresa. Tuman, ano, oh, gitutuman ni. Kami kuno yadi ha salog namimibi. Sakto po, ano, han aton na break time chika. Ay, pagpakita, hira, namimibi. Damo an iyo, ha? Timing na timing. Marasa nga adobo, it bibi. Teresita Lumuntad and friends dida. Happy break time ha iyo. Opo. Ano pa, Ate Maylin, ano? You're welcome kuno, guys. Thank you liwat nga, Thank you liwat. Thank you part 2, Ate Maylin, ano? Ngan hi iyo ate, Scarred Heart. Happy break time, everyone. Yes, thank you, Scarred Heart. Kumusta naman? Danay kuno, oh, ini nga, ano do, an kan Scarred Heart eksena nga bag-o. Basta, binati na da mahiya hin mga buto-buto. Pero sugad, nahiara na la hiya. Opo. Hirot na la po dida, ano, ate? Kuwait. Adi na ni Ate Maylin, ano? Hi ak, di ba o angay magtampisaw kay diri ak maaram maglangoy. Amo pa didi ha, diyan po at ma'am ha, Canabong, ano, may-ada didto, kuan na po, Ate Maylin. May na life vest. Yes. Opo, di ka na pwede nga wara hiton nga mga safety gears. Nga bumalik ka nga diyan, tikang ha HK, ano? Pwede ka na pumarigo. May-ada na didto, kuan. Pero ka, damo pa man it am didto salog. Opo. Para kadto man ha ira yada, may iyo Ate Maylin. Ito, Ate Maylin. May niya asyenda didto ha ira yada. Yun. Nagpapatakas na met hiya didto it salog, nagtutuig la it hiya. Hit sasalaan hiya, hit makakaya, no? Maabot la. Pareho kita. Padaghan la, hanggang padaghan. Pahawak. Pahawak. It ngadi mga langoy. Lup-agan la, lup-ugan. Lup-ugan la, pwede kuno. Kaupod it karabaw. Aton, kita. Lup-ugan. Imbis nga nagpapataghom, nagpapahugaw. Nagpapahugaw. Hi, Kuya Berting Antofina. Opo, watching. Hi, happy break time dida ha iyo. Hernani Batang. Happy break time. Yun, happy break time dida ha iyo, Hernani. Okay. Bueno, ngadto na kita han aton syahan nga pahalipay. Take it away, Engineer Alquin. Aba, Ate Mirna, sayaw anay. Kan Miss Onesa po ba naman? Thank you, Miss Odessa. Wow, hawak talaga ang beat, sabi ni Ate G Park didto ha Durham City, UK. Masayaw-sayaw la. Oo. Ano? Opo. Pihuman nga sinayaw iyo, Ate Gigi. Gigi. Hi. Good morning dida ha UK. Durham City. Opo, morning mga yan po, ano? Ha ira. Ngan, sige, ubusan niyo dida it mga bag-o nga comments kay adi na mak didi ha inbox ko. Adi hi Mamay Fuentes. Opo. Mamay. Mamay Fuentes. Good PM, Ate Ruth, ngan imo mga kaupod dida. Pa-shout out ngada akon mga apo ha pagbabangnan, kanda John Roy ngan Bobby. Kumusta man, kumusta kamo dida? Didi grabe it paso tikang kan Nanay hi Dukat, yadto ha Parañaque. Parañaque. Opo, mapaso naman didto. Sukat, Parañaque. Sukat iton, Sukat. Sukat. Thank you, Mamay. Mamay Fuentes. Nangungumusta an iya apo. Duha, ano, hira John Roy ngan hi Bobby. Bobby. Opo. Ay, adi po hi, ano, Agnesia. Hi. Roses, no, watching from Cavite. Cavite. Nagbabalik naman po hi Ate Scarred Heart. Ano, pag summer, ano, tas natutuman nga nakada ka Dolores. Nakadto ak ha ira iya, nagbabari. Asya. Pirmi ak naiisgan kay pagpapaso iya ak, largo ak nalukso. Aw, gasi ko. Ha sapa, han ligid han hagna. Hagna. Kay maupay an tubig. Oo, napasuan, ano, na, diretso la nakadto, dara paso. Tas pagkulop liwat, katapos maghampas han humay, nagtatampisaw ak didto, naka-bikini. Ah, wow. Oo. Malakas ak loob kay wara man didto. Wara nakita. Mga nalabay kay surok man ngan haros tanan na taga didto han lugar, kamag-anak na ha mother side. Oy. Kaupay. Oo, dayak, ano, in nga, ambot, ambot. Basta dinhi ha aton, sabagay, kami kay mga old na man kami. Di talaga kami hit mapapasul-ot hin. Diri, diri. May-ada ko na mamagkuan pa ha amon, seniors. Opo. Kay kasi didto ha Dolores, may naman mga resorts, may mga swimming pool. Nakita kita ira mga posts nga nagpaka-get up na kanan swimming. Swimming attire. Yes. Aram ka na bagit swimming attire. Di sugad han amon panahon nga nagpakapinunyos kami. Opo. Nagpaka-long sleeves. Para siya mga ano naman didi ha amon, yung nagmamarigo, nagpaka-long sleeve para di makita mo. Opo. Sabi, narigo ka pa, tapos magkukuha ka lang ngayon, magtatahog ka. Opo. Naparigo ka dagat, nakapayong ka. Grabe yun. Sige, hinuon to nga nag-istorya nga naka-bikini hi iyo Ate Scarred Heart. Scarred Heart. Maupay kuno didto kay nasurok man la. Opo. Tas mga kaarupdan man. Kaarupdan na. So, nagbibikini hiya didto. Nagpapataghom. Thank you, ha, han maupay nga experience nga igin-share. Na-imagine ko la it nga dida ira hiya nga mamingaw, mataghom, puros kahoy, tas yana it sapa or salog, naparigo. Sige, next. Hi iyo Ate Eva Lopiga. Happy break time, Ate Ruth. An akon nahinumduman han bata pa ak, tara dida han ligid han baybay, may-ada hat lubi nga nahalaba ngadto han dagat. Oy. Nagsasaka la anay kami. Diving board. Opo. Han lubi, tapos nakapot han natunton nga lahingon. Lahingon. Opo. Hay, nagtatampisaw na kami risyo lahat namon kanda. Kada pagmerienda, kitin silot. Wow, silot. Pagtagataghom. Pagpataghom, Garasa la hit yana. Yung mga nahaluan hin gatas nga hin Skyflakes. Skyflakes. Tara. Nagastos pa hi Alexis. Hi ako, bisa wara. Bisa wara gatas. Iton la nga iya natural nga kamatamis. Kamatamis. Ay, pinaipa la kita ni iyo Ate Eva. Pero gaupayan iya eksena, ano, na-imagine niyo. Opo, may-ada diving platform. Lubi nga nahalag. Lubi. Opo, buruhaton man damit, ano talaga ito. Oo, ha puro, di ba? Ngan, opo, ngan bisan naman it salog, ano, basta may-ada la puno nga na parang it sanga na kuan. Nahalag. Nahalag, opo, nga dit may tubig, common iton eksena, giupay na la. Sasara ka, naglulurukso naman. Nagyuyukyuk pa. Nagyuyukyuk. Uy, oo. Uy, may-ada ko ipapakiana hit aton viewers ngan listeners. Nakilala kami hit nga kahoy nga kadak-an it hiya, aada hit sapa or ligid hit salog natubo. It iya hit ngaran langgawisan. Langgawisan. It iya bunga, gigpapublahi nga maglidong nga lugaan hiya, ngin busag hiya it iya sulod. Pero waray na hiya na. Ambot ha iyo dida, ha San Julian, didto hit Kairayahan, o diin pa man. Ano pa po an tawag, ma'am? Langgawisan. Langgawisan. Oo, no? Giupay, magararuyag pagkinalawan kay very, it nga bright red nga maglidong. Pang-autumn talaga, no, color. Pag imo kinukutkot, lugaan. Busag it unod. Ay, kaupay. Matiaslom nga matitam-is. Sweet and sour. Yeah. Grabe yun. Okay, an aton sunod, hi Ate G Machika. Sige. Opo. An ak memories han sadto, no, guys, regarding about salog kon habagat, mid-70s, namamarigo kami ha salog han ak mga friends. An mga nanay naman han ak childhood friends, nagbubunak hira. Nalilipay la ak han an pamarigo ha salog, ha Ilog Pasig, ano? Wow, panahon han 70s, malinis pa kuno. Opo. Malinis pa adto han ilog, ano? Malinaw an tubig. Pagdatong ko ha balay, baa nga isog ni tatay. Ginbiyaw. Biyaw ga ak han kaaringtan ko, no? Kay pahadlok hi tatay kay diri ma ak maaram maglangoy that time. For that time, wara na ga ak liwat-liwat. Nagmaan, opo. Nahimaan ak talaga. Those were the days ko, no? Ay, nahimamaan ni Ate G. Ginbiyaw ba naman? Talaga, ginbiyaw. Asya man hadto. Yana diri na pwede, bawal na eh. Bawal na. Nahagong gad ak hit biyaw. Ngay-an. Wara kay sulod hin sako, tas biyawon. Pareho, pero nga duha kami nga anak bugto kay kuan, waray man kami it eskwelahan kulob. Tapos ginkaptan kami niya. Nanmuso ngay-an kamo. An am liog gini. Ano ni ginhigot? Ato? An pisi, ma'am, an atakanan kuan, abaka, ma'am. Tapos pagkukuan, pagsisiring han ak bugto, natitilo. Tapos pagsisiring naman niya. Pagsisiring ko naman, natitilo naman. Gintakin kamo. Yes, ma'am. Udo. Kay waray kami eskwelahan kulob. Oo. So, tikang hat. Asya nga nagmaan. Nagmaan naman na. In eskwela na, wara na. Pusong-pusong. Thank you, thank you. Nasiring iyo, Ate G, langgawisan, parang cherry siya, te. Yes, parang cherry. It iya hitsura. Parang cherry gapadama-ada nga wild. Parang kinikita ko it, ma'am, dida hit kuan, hit may salog. Pero parang pag-aburong ko, parang di mi it hiya kinakaon. Kinakaon kay bisan la it hitsura. Nga hin kinakaon hit tamsi. Sugad nga dida it iya kadako, ma'am. Oo, sugad la. Tapos may-ada parang hinay-hinay, nagsisiring-siring kuan, may-ada dida kinakaputan hit bunga. Ano? Tay may-ada ira nga shape nga nagyayara, parang Ay, di na ak nahinunumdom. Parang kuan, tapos it iya ilarom naman na parang tisa, parang natusok it kuan. Ay, ambot, basta malidong man la. Pula, kulay pula naman it iya. Basta pula. Gipupulahi. Nagkita ak hit dan dit, hit may kuan, hit dukit kalampinayan, hit may gilid. Pero di ka kit maaram kung kinakaon. Kinakaon. Di ka nakilala. Okay, sige. Bueno, bueno. Ngadi kita kan Ate Mirna. Hala, napulo na it adi hit inbox. Hala. Maaram ka, Alexis. Uy, adi, adi. Anaya? Maaram ka kuno, Alexis. Nag-inuraw ak han im pag-share han iyo topic han honey. Siguro an imo mga gin-agian nga mga kakurian. So, siring ni iyo Lola Mirna, "Praise God, makakabulig na daw ak yana. Happy break time, Ate Ruth and interns, Ivan and Alexis." Maaram kamo, sobra an ak ka-touch han motivation han im pagmalatangpos. Hiunong siguro kan Alexis. Or, diri ak nakaka-send. Siring, oy, adi na. Nag-ulpot na. Nagkaulpot na, ate. Maaram ka, Alexis, nag-inuraw ak han im pag-share. Ahay, kuno damo gad it ak hinumduman nga pagtipagsaw ha salog. Pero diri ma ak maaram maglangoy. Papareho kita didi nga side, ate. Pero adi hi Ivan. Oo, opo. Malangoy ini kay. Grade 1 pa la, no? Maaram na ako maglangoy. Ngahin, labi na ngani ngat kan surok. Ano, ilarom han pantalan. Pantalan. Pihuman ta nga challenge that time. Nga hibaro ko maglangoy. To, na-imagine ko masirom man gad nga makaharadlo. Pero hi im kuya nag-save ha im, di ba? Opo. Okay. Pero siring ni Ate Mirna, may dako la patawan nga kawayan. Makatabok la ak ha tabok han salog. Salog. Siya may kawayan. Ahay kuno, Alexis, kon diri la makuri tak paglakat, nakad ak ha iyo. Pati kita gud ha im. Kay may-ada ko hit patod nga retired teacher, hi Mana Nene Asis. Kuan ko it naging maestra ko it han grade 4 ngada ha grade 5. I want to meet you personally. Nasiring hi Ate Mirna. Oo naman, nakaka-touch talaga it istorya hini ni Kuya ano, Alex. Alexis. Opo. Nga Thank you, thank you po. Nakaka-inspire. Nakaka-inspire hit igkasimanwa estudyante. Oo. Opo. Bueno, bueno. Ngadto kita. Uy, ada hi Ate Eva. Nga guri sa news, ah. Maupay nga kulop, Ate Ruth. Sugad man han imo mga kaupod. Ayun, maupay po anda mga kulop, Ate Eva. Happy break time dida. Happy break time. Okay, tinukod ko kay may sugar. Sugad mga yan. Sugad, opo. Gasi ko nga nag-iistorya hin may sugar. Okay, ngadto kita, Ivan. Ada hi Ate Inda Rivera han Pasay City. Didto hit akon timeline. Timeline. May-ada niya maupay nga istorya. Hala? Opo, adi po, ano, hi Ate Erlinda. Erlinda, ano, Rivera. May-ada ko pa nahinunumduman, ano, nahinunumduman, yana nga nadidi kami ha Manila. Nagdaog ako hin palaro han pag-utok-utukay, opo. Utok-utukay. No, one time, an mga BHW nagpalaro ha Subic. Ha Subic Bay, oo, kasama ako. Isa din ako sa BHW, nanalo ako. Wow. Inggit na inggit ang mga kasamahan ko. Ano? Utok-utukay. Iba, iba na it laki talaga sa hirap ko, no? Ano ba, siyangga? Yada, yada. Inggit na inggit ang mga kasamahan ko. Hay, kuno. Opo. Oo, iba na it laki sa hirap. Maaram maglangoy. Opo. Mautok. Mautok, ano? Siya nga pala. Oo, siya nga pala, ma'am. Buti na lang na-topic niyo ito, kasi sawa na nga ang mga apo makinig sa akin. Sabi nila, paulit-ulit na naman daw si nanay, ano. Sana di ako antukin mamaya pagbasa niyo. Ay, ada ka nabasa na po. Oo. Gising, hi Ate Inda. Nangdaog mo kaya, ano, hi Ate, hi Ma'am Erlinda, hin utok-utukay. Opo, pira po ka minutes po. Oo, ang nakaya. So, ako, mga kuan la po it akin. Siguro mga, di ngani, wala nga pag 1 minute. Talaga? Opo, ma'am, di po akin mautok. Uy, may-on? Opo. Mga taga-isla? Opo, diri po. It iba siguro kung mga sangkay kaya. Pero ako, diri po. Di ngani po akit ngani. Agsom na ngani yana po marigo, ano, syempre kay, pirmi naman niya, ano, parang nagsawa na, o, pangkabata. Gayanuhin na la ni Mano, eh. Opo. Kami thrilling pa it ha amon. Ay, ada pa hin istorya. Opo, adi pa nga. Okay, sige. Hala ba nga susmatan, Ma'am Ruth, og mga gwapohon, susmatanon, no? Susmatanon, og mga, ay, di naman ang gwapohon nga imo kaupod dida. It gwapohon, pareho it kuan. Pareho it manok nga, manok. Iburulang. Ay, gwapohon tiya da. Gwapohon. Balitaw, sige. Pero kuno haliputon ko la ini nga akon sugilanon. Han gutiay pa kami didto ha Hinulaso. Hinulaso. Ha Irayay, Tit Dolores. An amon balay atubang o tabok hin baryo. An amon duruongan may Duruongan. Duruongan may mahalag nga kahoy. Nahalag nga Nahalag, ano, nahalag nga kahoy nga tan-ag. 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 Nga nahalag ngadto ha salog. Ayan, ada mga eksena. Nahalag nga kahoy. Opo. Asya an amon dinadayban. Agi kuno, kalipay namon hin duro. Ngani, ikaduha ko nga sumat, naupod ako pan mibi. Mibi. Han akon mga kuya nga lalaki. Yeah. May silip kami, an amon sibot, nakatali ha baywang. Baywang. Ura-ura akon hin langoy. Aba. Oo, grabe, ano. Mao an Mautok. Mautok ako. Diri ako Mautngahon hasta yana. Bisan ko la, lagas na ko, no? Talo ko ta mga pipitsugi. Pipitsugi. Gapipitsugi la kuno hira. Grabe. Ay, Ivan, pipitsugin ka la ngay-an nga taga-Puro. Opo. Talo ka ni Ate Inda. Nga mga lalaki kuno. Oo. Yabang ko kuno, Ma'am Rose. Pero ungod man po, ano, yung grabe po talaga, mautok. Kuan talaga, ano, malangoy, mautok. Opo, malangoy, mautok, yun. Pang kuan talaga, pang Olympics, pang swimming Olympics. Correct, correct. Pang Olympics. Opo. Ikatlo dida kami, Okoy, ha Binungtuan? Binungtuan. Binungtuan. Han dagko na kami. Mga dalagitan na ako, tapos ang gawain ng mga lolo ko ay pangisda. An akon apoy nga babayi, naghahablon hin abaka. Hinihimo nira nga sarap hin isda. Sarap hin isda, no? Salit, waray katapusan an akon alaala ha salog ko, no? Damo talaga mga memories, no? Experience. Thank you, Ate Inda. Dida na kin ha im kilala, han nakad-a na kamo ha Binungtuan. Maghusay ko kamo hat nga mga kababayen-an nga magburugto. Labi na an im manghod hi Rosa an ngaran, gihusay ko at hiya. Ini naman hi Ate Inda, giupay ko man ta, pareho kan Ate Mirna. Kuan man gin, birit man gin, ano, hi, it nga, diri pa mat-uso an birit. Opo, ay, Ma'am Erlinda. Kasi ano po, ma'am, eh, nauto, no, opo, parang kayang-kaya, no, okay, opo. Mautok ngay-an. Kuan man it iya boses, it nga, parang Nora Aunor. Oh, raspy, ganon. Basta, basta, golden voice. Grabe yun. Pangpakaturog boses. Basta maupay niti. Hala nga, Ate Inda, pagpadara na gani mga songs nga, mga covers nga di. Oh, next, hi, kuan na may mabasa, hi Alexis. Ay, di po hi Ma'am Eleanor Pagkaliwangan. One of our motivation para umupod pagbari, panatik, kaupay la labi na hin taob pagtabok nam hin aga pakadto ha latay, o kaya ha kalutan. O kon sapa naman ha banika, nadit kami ha paniningudto han ligid han sapa. Ang saya-saya, wara butlaw. Ang saya-saya, waray butlaw. Thank you, Eleanor. So, usa kuno han mga motivations para magbari. Opo, an maparigo ka. Maparigo. Maglalangoy-langoy ha salog. Para tinutuyangan. Oo. Doon sa ilog at sapa. Oh, hi Bayang Jennifer, kay dida ini ha Can-abong. Yun. Harani talaga dida. Naaanyawan da man niya it salog. Thank you, thank you. Aba, kadagmit it oras. Nagbabalik pa naman hi Ate G, hala. Basahan niyo dida. Nasugad Ate G, ano, nga, taga diin daw kuno hi Kuya, ano? Tigsumat, tigsumat. Pagbabangnan. Iton, San Julian, Ate G. Pagbabangnan, Purok 3. Purok 3. Wow. Atubang it covered court. Ito, yun. Eksakto nga address. Pwede na pamatron na. Ginsumat na. Opo. Ma'am Asis naman, adto po it iya balay, hit may Purok 2, hit may hapit hit highway, hit kuan, hit Pagbabangnan. Oh, hi, Ma'am Asis. Happy break time. Opo, iyo pa padugang ni Ate G, ano, la, kuya daw, ikaw, ano? Ivan, basa. So yun. Noong unang panahon, guys, 1950s, 1970s, usually, ang mga salog ngan sapa, pamariguan ngan panlabahan ng mga salog noon. Kay malinis pa sadto. Hadto, ano? Ang mga salog og sapa dinhi ha Manila, even sa mga barangay. Pero yana, view ko, no? Bawal pariguan. Puro burak at basura. Sobrang dumi. Matetetano. Matetetano ang maliligo. Ano, kakaloka. Kaloka. Opo. Totoo na. So, blessed pa kita ngay-an, hidinhi kita, no? Bisan dida hit aton Loom River. Oh, Loom River, maupay. Maupay pa it kuan, opo. Itsura, it kolor. Hey, so, ano pa? May pa niyo idudugang? Okay na po, ma'am. Adi, Ate Mirna ngay-an, Ate Mirna. Yana ak pagbasol, nga wara ak pagpursue han ak pag-eskwela. Oh. Kadugtong han iya reaksyon ngada han at iristoryahan hani. Iya pagtagusya kan Alexis istorya or kaagi. At dahil diyan, may-ada kita last piece. Sige, pag-last piece kita, ano, boys? Opo. Adto kita kan Engineer Alquin. Paki-play dida hi Sir Dodji. Sir Dodji. Ayan. Yun. La, la, la. Wow. Wow, guys. Ano man ang aking maging kapalaran, tanging Diyos lamang ang nakakaalam. Grabe. Ano pa yung message? Oo. Balunit niyo. Tipigi ha iyo kasingkasing. Kay damo challenges pagka-graduate niyo. Asya it kanina nam topic off air, han nasulod pa la kami didi. Opo. Kay unong han magigin after grad, opo. Yes, an sinisiring nga magigin part na kamo han real world. Real world. Welcome to the real world. Opo. Pero, tanging Diyos lamang ang nakakaalam. Siring ko ha iyo, di ba kangina, basta ig-pray la niyo it iyo kabubuwasan. Isarig la ha Ginoo. Kay talaga matitestingan it iyo patience, it iyo pag-persevere, pareho la gihap han eskwela. Dudugngan pa. Opo. An pag-persevere. Pagsisikap, siyempre, paghulat. It nga, patience. Mapinasalamatan samtang naghuhulat. Siyempre, no? Ano it ginhuhulat? Pakatrabaho. Pakatrabaho. Oo. Bueno, dinhi na kita natiklop, guys, an aton break time table pan Miyerkules. Opo, nga edisyon. Aton na break time. Ha ngaran nira Chief Tech Joey Policarpio, Admin Boboy Robin, ngan siyempre, iyo Kuya Alquin, Engineer Baldonido Kirita. Alexis Balotabot. Ivan. Ate Ruth, an iyo ka-break time ha kahanginan, nagpapasalamat kami. Hasta la vista. God bless. God bless. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Utro, maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna, ato diri ginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal. Maribhong nga DAR Eastern Samar Agri Enterprise Fair, gindudumara yana ha Baybay 5, Borongan City. Ini in komo pakiusa ha selebrasyon han Women's Month. Bida hini nga fair an produkto han kababayin-an nga Agrarian Reform Beneficiaries kon ARBs, tikang ha iba-iba nga parte han aton probinsya. Panuyo hini nga maayudahan an ARBOs ha pagbaligya han ira mga produkto ngan kilal-on adton ira dako nga papel ha pagpauswag han produksyon ha kaumhan. Lakip han mga mapapalit ha mas barato nga presyo, an mga presko nga utanon, duma, isda, kinis, cakes and pastries, ug iba pa nga locally processed products. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Ha kaulohan naman nga balita, magpapabilin ha ilarom han State of National Energy Emergency an bug-os nga nasod Pilipinas ha sakob hin usa ka tuig, labot na la kon pahaliputon o di ngani pahilabaon pa an implementasyon hini ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. Kay ano nga ini igindeklarar? Sigon han Department of Energy kon DOE, an kasamukan ha Middle East in nagdadara hin dako nga tarhog ha global oil production ngan ha transportasyon han lana. Dara hini, nagkakamay-ada hin grabe nga pagkalangan han supply chain. Masyado nga volatile o pabarubag-o an presyo han lana ha world market. Naninilikado an aton national energy security. Maepekto an nasabi nga executive order han aton presidente ha panahon nga maipublikar ini ha Official Gazette. Magpabilin nga nakatutok ha Radyo Pilipinas para han detalye han kamanduan ha ilarom han nasabi nga deklarasyon. Paghimo hin crisis committee, suportado han AFP ug PNP, suportado han Armed Forces of the Philippines ngan han Philippine National Police, an ginhuhurma nga crisis committee ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. ha butnga han kasamukan ha Middle East. Ha press conference ha Campo Aguinaldo, nagsiring hi AFP spokesperson Colonel Francel Padilla nga pirmi aada ha frontline an mga sundalo ha pagdul-ong han ayuda ha panahon hin krisis. Seguridad ha mga energy facilities, pag-iistriktuhan han PNP kasunod han deklarasyon han National State of Energy Emergency. Gin-iistriktuhan han PNP an seguridad ha mga importante nga pasilidad han enerhiya kasunod han deklarasyon ni PBBM hin State of National Energy Emergency. Ginsiguro ni PNP Chief Police General Jose Melencio Nartatez Jr. ha publiko nga nakaalerto an pwersa han pulisya para malikyan in anoman nga pagkalangan o paniningabot ha sitwasyon. Kamara andam umaksyon ha igindeklarar nga National Energy Emergency. Ginpiho ni Speaker Faustino Dy III an kaandam han Kamara nga maglatag hin konkreto nga mga pitad kasunod han pagpirma ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. han Executive Order Number 110 nga nagdedeklarar hin State of National Energy Emergency. Sigon kan Dy, magios an Kamara nga may pareho nga urgency pinaagi hin targeted interventions, istrikto nga oversight ngan konkreto nga ayuda ha mga molupyo. Ha pagsiling naman han mga panhitabo ha langyaw, in usa nga Iranian source amo in nagpahayag nga nagkamay-ada hin outreach an Amerika, karuyag sidngon nakikipagsumpayan o nakipagsumpayan an Amerika o hi President Trump ha Tehran, nga nagsiring naman an Iranian source gihap nga desidido hira nga manmati. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita, Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update.